Manipur Hosiksi, popular government Nama Laitana Nabagidamaka, Manipur Santi Laitri, Aduna, Equimasian Yanadri Haivodo, Utlaga, Yarsi Makatana, Sangdarakanda, Mokoi Strain Ama Sankat Nabagi, Wakalon Amakak, Mokoi Ministry of Home Affairs Natraganaga Meno, Indiagi Law Enforcement Agency Siga, Pau Paunarakanda, Mokoi Natawayama Towa, Dugamo Male, Tokriva Togado, Yaning the Fungo Poina, Hayengi, Pungbaro, the Gina 24 hours, Equi Manipur, Lady Mafam Kudimata, Sintha Lepio. Nganu konda kuki singna IED pokai handuna mioi ani sokhan khibaki mayokta mapan na pung kunmari Sintha Leppagi Khongjang Laothokhre Khongjang asi ngasi ahing nongyai degi December taruki ahing nongyai fauba Manipur pumbada chathagadabani Sintha Leppagi Khongjang asi Indigenous Peoples Organization Manipur amade loop asiga chatminariba MSU Palem Yelhomi Kanbal loop MPCM Yemlal Wall Maitai Council, Anoba, Semitlon, Amasong, Yupako na Laothokhre. Loinana Khongjang asida lamdam ki miyamna sagat pinaba ipomgi Vice President Chandramani Khumana appeal directly. IED pokai fam oiriba nganu konda chatuna Sintha Leppagi Khongjang asi Laothokhpaga loinana Chandramani na fongdorakpada kuki narco terrorist singna chatharakhiba IED attack asi India lenga ka pau faunaduna lamdam asida peace leite haiba uttuna kuki singi mapangal sagat nabagidama chatharakhiba lani haina lawi kuki singna ifong fongna nongmai paiduna kaplaba fauba karishi tauba ngamdana leiriba asina maram oiraga chingkhong chingyada leiriba central force sing lauthoklaga state force oina ngakhanbiyu masi natragana leibak nu sizaba khulngakpa singda oina ngak selhannabagi thorang lokhalu haina taksilakli Saidangakpa Kukizo narco terrorism sina Tauri Mongsidi, Sing Sing Harabada, Manipur Hosiksi, popular government Nama Laitana Nabagidamaka, Manipur Santi Laitri, Aduna, Equimasian Yanadri Haivodo, Utlaga, Yarsi Makatana, Sangdarakanda, Mokoi Strain Ama Sankat Nabagi, Wakalon Amakak, Mokoi Ministry of Home Affairs Natraganaga Meno, Indiagi Law Enforcement Agency Siga, Pau Paunarakanda, Mokoi Natawayama Towa, Dugamo Male, Tokriva Togado, Yaning the Fungo Poina, Hayengi, Pungbaro, the Gina 24 hours, Equi Manipur, Lady Mafam Kudimata, Sintha Lepio. Aduga Isagi, Sintha Kudimak Lepira Kanda, Tauriba, Central Forcing Sina Tauriba, India Lenga Tauriba, Tawung Sing se, Yaning the Pongtoko Oina, Equi Amatoiva, Kola, Lominera Kanda, Sigumba, Peripherigi Zagada Ladiba, Tumham Zavang Kandraba, Kunjasing, Equi Manipuri, Kunjasing se, Tangdu Laitaba Punchi, Hingbang Namagidamata Miam, Puna Mana Taudang, Lominasi,